Кӑҫал Шупашкарта 148 пушар тухнӑ, вӗсенче 9 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вут-ҫулӑмпа, электрохатӗрсемпе, ҫавӑн пекех кӗрхи тата хӗллехи тапхӑрта шыв-шурпа асӑрхануллӑрах пулмалла. Пушартан сыхланас, тӗп хулари ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес тата шыв-шурпа ҫыхӑннӑ ыйтусене паян тӗп хула администрацийӗнче тунтикунсерен ирттерекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарта 188 пушар тухнӑ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 21% сахалрах. Пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ те пӗчӗкленнӗ, 40% таран чакнӑ. Анчах ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кунашкал инкексем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Ытларах чухне килӗнче аслисемсӗр юлнӑ ачасем пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Темӗн те пӗлес текенскерсен сӑнавӗсене пула тепӗр чухне пушар тухать. Ҫакна шута илсе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков шкул ачисемпе, ҫавӑн пекех уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансемпе ытларах тӗлпулусем йӗркелемеллине палӑртрӗ. Сӑмах май, чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫулталӑкӗпех кӗҫнерникунсерен халӑхпа тӗл пулса пушара хирӗҫ кӗрешмелли хатӗрсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Хальлӗхе планпа палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне пурнӑҫланӑ. Ларура тӗп хулари ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе ҫак ӗҫ валли кӑҫал 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Дорэкс, Дорисс тата ытти пӗрлешӳсем 30 ҫухрӑм ҫул юсанӑ, чарӑну вырӑнӗсене ҫӗнетнӗ тата ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсене анлӑлатнӑ. Ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Ҫитес ҫул вара Кӑкшӑм, Петӗр Хусанкай, Иван Франко урамӗсенчи ҫул-йӗре юсама палӑртаҫҫӗ. Алексей Ладыков ҫак эрнере Ленинла Комсомол урамӗ тата Раҫҫей хӑна ҫурчӗ чарӑнусене ҫӗнӗ ҫӗре куҫарас пирки те пӗлтерчӗ. Пӗрремӗшне Мадагаскар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхне, иккӗмӗшне хӑна ҫуртне хирӗҫ вырнаҫтарӗҫ. Кӗрхи-хӗллехи тапхӑрта шыв объекчӗсенче ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси еплерех пурнӑҫланнипе те паллашрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен 300 асӑрхаттару палли вырнаҫтарнӑ. Йӗрке пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.